linisiativ ki pran, me nou ti pe atann sa depi ase lontan. Me dizon, avek lafin konfin, pa lafin konfinnman, me avek bann restriksion ki ena, nou respe, me nou panse ki li ti bizin ouver a kelke par, parski touris ti bizin vini akoz lekonomi pei osi. Efektivman, avek louvertir de frontier ki nou finn gagne yer, le 1er oktob, e azordi nou finn profite, se enn program ki nou ti mete depi kelke mwa de sela, me malerezman, avek gouvernman, restriksion ki finn ena, nou finn abay, nou pa finn fer li. Me azordi, nou finn gagn lokazion pou nou vinn ant kamarad, pas enn ti moman laplaz. Me sertennman, bon, le Morisien, li, li kontan sorti laplaz, li kontan sorti fet laplaz, kontan enn ti kamaradri. Me sertennman, si touris pe vini, pe kapav profit nou laplaz, me poukwa pa nou? Hein? Exactement. Hein, poukwa pa nou? Mintnan, nou, nou profit nou laplaz kom Morisien, me sertennman, nou bizin gard nou bann mezir de saniter ki nou ena. Tou pas korek, trankil, e lekonomi Moris relanse. E se enn santiman de liberte, premierman. Omwin pei la inn ouver, ki bien bizin, sinon nou lekonomi kraze. Me santiman, se enn santiman de bien-et, de kontantman. Avek nou tou, nou tou la, se nou, sa Covid, so bon kote, inn fer nou realiz linportans familial, linportans zwenn ek kamarad ki, mo panse, se enn aksantie avek Covid.